Laxárgljúfur sem geyma stóru Laxá í hreppum eru stórbrotin og hrikaleg í senn. Laxgengt langt inn í gljúfrin sem teygja sig langt inn á hálendi Íslands. Býlið Kaldbakur einn af efstu bæjum við Stóru Laxá að vestanverðu. Þar býr náttúrubarnið Ásgeir Gestsson, en hann þekkir manna best heiðalöndin sem Stóra Laxá fellur Ásgeir hefur til margra ára smalað meðfram Stóru Laxá og oft lent í miklum svaðilförum í Laxárgljúfrum. Aldrei slíku vant það þó ekki smalamennska sem dregur þennan fyrrum fjallkóng fram í heiðana ró. Ásgeir að undirbúa ferð með laxveiðimönnum upp að einum af efstu veiðistöðum í Laxá. Hundurinn nafni ferðbúinn, en hann fylgir Ásgeiri hvert fótmál. Þetta kaldur morgun og það örlítið haust í norðan Garranum, enda langt liðið á ágúst. Veiðimenn eru snemma á fótum og þeir Jón G. Baldvinsson og Halldór Þórðarsson hafa lengi beðið eftir þessum degi. Velkomin. Það var hérna með tilbúinir. Hvernig veðurspáin? Það spáir bara norðan átt og bjart viðri. Segðu þetta ekki veiðið meður. Framundan erfið dagsferð og þeir hafa því aðeins það nauðsynlegasta með sér. Í baktöskunum eru vöðlur, veiðihjól og nesti að hætti fjallamanna, en stangirnar binda þeir á sig. Það langt síðan að þeir Jón og Halldór fóru síðast á hestbak, en það gefst lítið tími til að hugsa það. Draumur þeirra beggja að rætast og það ekki laust við að þeir finni ofurlítið til sín, ríðandi á leiðinni óbyggðir að kanna veiðistaði sem hafa verið hvíldir lengst af sumri. Stóra Laxá á upptök sín í svokölluðum Laxárdrögum. Áin er 90 km löng og fellur í Hvítá við Iðu. Eftir að sogið sameinast Hvítá heitir það Mikla Vatnsfall Ölfusá og fellur til sjávar skammt austan Þorlákshafnar. Reiðleið þeirra þremenninga liggur upp með Laxá að vestanverðu. Fyrsti áfangastaður Hrunakrókur, þar sem þeir byrja að veiða. Því næst ætla þeir að ríða í strikklótu upp að Uppgöngugili og náttstaður verður í Helgaskála sem annað heimili Ásgeirs. Þetta draumavatn og draumaumhverfi. Hún ein af þeim ám sem að fiskur stekkur mjög lítið í. Hann sést lítið þrátt fyrir það að áin sé þetta tær. Ég held að heillaráðið fyrir unga veiðimenn sem að koma hér í Stóru Laxá sé það að reikna með fiski allstaðar sem þeir koma að hyljum í. Það alltaf þessi sami sjarmi við þessa veiði, að mínum dómi. Stóra Laxá þekkt fyrir stórfiska. Á hverju ári veiðast fiskar í stóru sem eru og yfir 20 pund. Til eru sögur, eða ævintýri segja sumir, af stórfiskum sem menn ýmist mistu eða vigtuð ekki. Fræg frásögn Eyþórs Sigmundssonar kokks af risalaxi í Stóru Laxá. Flökin án þunnilda, segir Eyþór, hafa verið 37 pund eða 1,5 pundi léttari en metlax Kristins Sveinssonar sem hann veiddi á spún á Iðunni þar sem Stóra Laxá fellur í Hvítá. Metlax Kristins vó 38,5 pund og næst stærsti lax veiddur á stöng á Íslandi. Gamla veiðihúsið í Hrunakróki sem Guðmundur frá Miðdal og fleiri nafntogaðir veiðimenn keyptu af setuliðinu og reistu fyrir 50 árum stendur enn. Reyndar langt síðan gist var í húsinu en hér skjólgott og menn stíga af baki með vægan veiðifiðring.
ég myndi segja góð veiði í stórlax að vera einn laxastöng á dag sem að kemur sjaldan fyrir. Það sem að kallar mann hingað í Stórulaxá fyrst og fremst það að hér áttu alltaf von á stórum fiski og svo umhverfið. Það alveg sérstakt. Þeir Ásgeir og Nafni sleikja sólskinni í mestu manngindum og fylgjast með þegar veiðimennirnir leggja flugu og spón fyrir laxinn. Það liggur töluvert af fiski í Hrunakróki en skilyrðin eru erfið í þessari miklu birtu. Hér mikið góða veiðistaði og rétt fyrir ofan Hrunakrók sér á spegilinn. Hér liggur oft mikið af laxi en þennan veiðistað þarf að nálgast af mikilli varúð til að styggja ekki fiskinn. Nafna leiðist þófið en það full þörf á að haska sér svo góður tími gefist við veiðar efra. Gríðarlega sveiflur hafa verið í veiðinni í Stórulaxá. Margir veiðimenn halda því fram að 2 stofnar gangi í ána. Snemgenginn og annar sem kom í síðla sumars, jafnvel þegar komið fram í október. Þessir tröllheimar láta engan ósnortinn. Gljúfrin eru sumstaðar svo þröng og djúp að sólargeislar ná ekki þangað niður og mánuðum skiptir. Það erfitt að gera sér grein fyrir þeim öflum sem skópuð þessi stórfenglegu náttúru teikn í Laxárgljúfrum. Á augnablikum sem þessum mannskepnan ansi lítil. Þetta veiðistaðurinn við Uppgöngugil. Hann hefur nánast verið ósnertur í allt sumar. 150 metrum ofar gera veiðimenn sig klára. Það fiskur hérna fyrir neðan og ég held að sé all flestir sem fá fisk hérna, einn eða fleiri sem fara hér niður. En það mjög erfitt að fara hér niður. Það númer 1, 2 og 3 og það ekki að flýta sér ekki. Hér þýðir ekkert að hugsa loftræðslu. Það fyrsta sem þeir taka eftir lognið og kyrrðin. Niðurinn frá ánni þægilegur og ósjálfrátt tala menn í hálfum hljóðum. Hér auðvelt að verða bergnuminn. Þó svo að Stóra-Laxá virki saklaus, tær og hæg straumurinn stríður. Þeir Jón og Halldór haldast því í hendur til að fá stuðning hvor af öðrum. Laxá ótrúlega tær og á köflum hún gróðurlaus, nánast líflaus. Það hefur komið í ljós að efnainnihald vatnsins með því minnsta sem þekkist en það breytist þegar neðar dregur. Jón byrjar að kasta flugu
og það vottar fyrir stirðleika eftir þennan langa reiðtúr. Það liggja stórlaxar rétt fyrir framan hann, en þeir líti ekki við flugunni þó hann sökkvenni vel. Næst reyna þeir spúnin. Það er komið að Halldóri. Hann kastar á lax sem liggur í skjóli við grjót við landið fjær. Þeir eru búin að sjá mikið af laxi í hylnum og jafnvel fjallkóngurinn fyrrverandi er spenntur. Halldór færir sig ofar í skriðuna til að hafa betri vígstöðu. Nú gleymist öll þreyta. Ég er sérlega lúpinn. Þótt að aðrir veiði ekki þá er sko yfirlega sem Halldór veiðir. Og sérstaklega hér í stórlaxi. Hér takast á tveir stórlaxar, báðir rosknir og kunna öll brögðin í bókinni. Þessi lax stekkur ekki því Halldór tekur mátulega á honum. Hann veit sem er að ef of fast er tekið á fiski aukast líkur á að hann stökkvi og það vilja menn ekki þegar spónfisk er að ræða. Eftir svo mikla fyrirhöfn fjarri byggð er þessi hængur óskaplega dýrmætur, sérstaklega í minningunni. Það er stór þessi. Jón segir 16, ég segir 14, 15. Þetta er hængur. Þetta er hængur, já. Já. Rútlegir hængur. Var hryggna með honum hana? Nei, ekki þessi var. Þessi var stakkur. Það var virkt. En sáu þið það að þegar hvernig þú kastaði það á steinin og lét detta, bónuðin detta á steinin og leið og hann sko dætt fram á hann. Ég dróði bara svona fram á steininu. Það var detta á nefið á. Já. Og tók hann. Leið og skuggi færist yfir, kólnar hratt í Laxárgljúfrum. Áin er köld og eru dæmi þess að í júlíbyrjun hafi hún mælst 2 gráður. Efsta veiðisvæði í Stóru-Laxá er mjög erfitt. Ætli menn sér að ná góðri yfirferð, sem oftast er lykillinn að góðum árangri, þurfa menn að vera vel á sig komnir. Framundan er 2 tíma reið í Helgaskála þar sem þeir félagar hafa náttstað. Nýr dagur, mildur og hægur, rennur upp.
Óbyggðastemningin nær tökum jafnt á mönnum sem málleysingjum. Hér þarf engin orð. Kyrrðin talar sínu máli. Þeir ríða sömu leið tilbaka. Það liggur vel á mönnum og tíminn notaður til að segja sögur. Einhverja lengstu viðureik við lax í Stóru Laxá háði Magnús Arnbjarnarson frá Selfossi. Hann sagður hafa sett í lax í stapanum á þriðjasvæði miðjan dag á laugardegi. Langt fram á kvöld og alla nóttina stóð slagurinn. Það var ekki fyrr en hádegi á sunnudeginum að veiðimaðurinn hafði betur og landaði þá 20 punda laxi og mátti ekki á milli sjá hvor var þreyttari, veiðimaður eða lax. Það komið að kveðjustund. Já, þá var þessum veiðum lokið. Já, þá var það bara að trúsa þetta saman og halda heim. Það næsta mál. Þeir Jón og Halldór segja nú skilið við fjallkónginn og náttúrubarnið. Gera hvað þetta búið að vera fínt? Þetta bara mjög gott og hefnum veðrið. Við endur tökum þetta einhvern tíma verið minn. Já, og góða ferð heim. Já, takk fyrir. Nafna ekki gefið kveðjur af þessu tagi. Nafni, komdu. Og þá var það Nafni, hvað hann? Nafni. Það svo Nafni minn. Stóra Laxá mikið vatnsfall og straumurinn stríður. Í það minnsta fyrir sumar. En þetta ekki í fyrsta skipti og ábyggilega ekki það síðasta sem Nafni syndir Stóru Laxá. Hólmahylur nokkuð mikið neðar. Þetta einn þekktasti veiðistaðurinn á fjórðasvæði. Það liggja nánast alltaf fiskar á Hólmabreiðu skammt fyrir neðan göngubrúna. Það gæti verið rifið á hann kjaftabein. Það gæti verið sár eftir augur. Það er rifið framan úr trýninu á hann. Þetta fiskur sem tekur ekki. Næsti hylur, potturinn, sérstakt tilhlökkunarefni fyrir þá félaga. Ég ætla að sjá hann. Nei, þú ert að koma með. Já, ég ætla að sjá hann. Það var í skotti. Mér datt í hug að maður heitur en þá. Það ekki? Þetta alltaf. Það vín í geitur. Þetta alltaf heim. Og sárið á rassinn. Það hægt að lifa þetta. Nýr dagur og nýtt veiðisvæði. Hér sjáum við inn í Katlagljúfur, efsta hluta þriðja svæðis. Þar fyrir neðan, Iðan, einn besti veiðistaðurinn í Stóru Laxá. Á árum og öldum áður þótti Iðan og raunar allur hluti árinnar sem í dag nefndur þriðja svæði mikil matarhola.
Hér laxá laus úr faðmlögum við gljúfur og kletta og hér gátu menn veitt í net, dregið á sem kallað var. Ádrátturinn fór þannig fram að maður stóð í landi með annan endan á netinu en riðið var á hesti með djúpendan út í ána og því næst dregið á hylinn. Beittu menn margvíslegum klækjum til að fá laxinn til að ganga í netið. Til saga af því þegar vinnumenn strengdu ádráttarnet fyrir neðan Hólmahyl og létu dauðan hund í bandi síga niður að laxatorfu í þeirri von að laxinn hrykki undan og í netið. Þetta bar lítinn árangur. Jón G. Baldvinsson hamingjan uppmáluð. Hann staddur í Stórulaxá með félaga sínum Halldóri, tottandi pípuna og sveiflandi tvíhendunni. Hann biður ekki meira. Það sem náttúrulega skemmtilegt fyrir mig, ég kalla mér stundum unglingi með Halldóri, það það að reynslan hans svo óskapleg. Hann búinn að veiða svo víða og veiða svo mikið og hann alltaf að miðla af þessu. Takan var öflug og ákveðin en Jón finnur fljótlega að þetta smálax. Fiskurinn leginn og farinn að taka lit. Það greinilegt að hann búinn að vera í ánni nokkuð tíma. Þetta leiðilegt. Þetta var skjöf. Halldór kemur þegar styttist í löndununa. Þetta eru hefðbundin vinnubrögð hjá þeim félögum enda búnir að veiða saman í mörg ár. Nei, hann ekki fyrir að fjölda. Þetta var í stór. Ég held að væri stærri. Já, En hann en sérðu það alveg utan í grunnin á honum. En færum við okkur set. Á fyrsta og öðru svæði eru fjölmargir öflugir veiðistaðir. Hér Jón með fisk í flatastreng. Þessi fiskur tók devoninn eða trésíli. Þetta vætt fiskur og hann enn langt úti. Þessi barátta rétt að byrja. Já, var það ekki? Heyrðu ég. Þeir Halldór og Jón hafa veitt í Stórulaxá svo áratugum skiptir. Jón yfir 30 ár og Halldór hefur komið á hverju ári síðastliðna 4 áratugi. Þessi reynsla að skila sér núna. Áin sem að öllu jöfnu eins tær og sundlaug byrjuð að taka lit. Það hefur rignt inn á hálendinu. Við þessi skilyrði veiðist oft vel á spúnin og devoninn. Þegar laxinum þokar nær landi sést að þetta hrygna. Það var að fíla sig
að píla sig. Þetta er 12 þokkambölla fisk. Strákurinn minn. Sko, það er nokkuð ný. Þessi hrygna er björt eins og vorfiskur þó september taki við á næstu dögum. Gleðin er mikil og einlæg. Sko. Enn og aftur. Já, það vildi tíma. Þarna sjáu þið sko dæmigerðan stóru laxárfisk, alvöru. Þetta er kynið sem við erum að eltast við. Þetta er það sem við viljum að sé rækta hérna. Þessi er komið í fyrsta sinn 2 ára. Rétt. Og nú gerast hlutirnir hratt. Áður en þeir félagar ná af sér brosinu er Halldór búinn að setja í fisk á sama stað. Svona er Stóralaxá. Einn daginn ekkert, þann næsta bullandi veiði. Eða eins og ágætur veiðimaður orðaði það, Stóralaxá er eins og duttlungafull og ótrygg unnusta. Kjassar mig og snýr við með baki á víxl.